tissue blast? Matt Glaith and Addison Danoni. Who's on? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r gestri. Mae'n rhieni I mor... ..mor intense. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd, credir I edyn I wed. So I think we're a lot today. Chaddy de he. Di Glendan gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dyn ni weld mor losses. Gnafo! Pa'r anghofio mae pwrdd hyn?